Ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥсатә фонд абиуџьет иадҳәалоу азакәан аԥсахрақәа алагалара иахәаԥшит аиҳабыра реилазаара. Акьыба чымазара змоу ауаа рхыԥхьаӡара иахьацлаз азы, урҭ зыхә ҳараку хәшәыла реиқәыршәаразы афонд иамоу абиуџьет азхаӡом. Убри азы афонд ахьӡала иҟаҵаз аҳәара инақәыршәаны 10 миллион мааҭ рыла ишьҭыхын афонд абиуџьет. Аминистрцәа реилазаара ари азҵаара иахәаԥшны ирыдыркылеит. Убасгьы Аԥсны аекономика аминистрраҿы афымцамч иадҳәаланы еиҿкааз аусқәа зегьы рфункциа ааигәа иаԥҵаз аенергетики атранспорти ирызкны аминистрра ашҟа аиагаразы азҵаара рыдыркылеит. Уи адагьы аминистрцәа реилазаараҿы иҟоу актқәак шьҭарнахыс амч рымаӡам ҳәа азыԥхьаӡаны ирыдыркылеит, избанзар урҭ рхаҭыԥан акт ҿыцқәа реиҿкаара ахьазгәаҭоу азы. Анаҩстәи азҵаара азкын зҭакԥхықәра ҳәаакҵоу аилазаара «Неруд-строй» хәышықәса ҳәа адгьыл азалхра. Уи ақыҭа Ԥшьаԥи аҭыԥан иалсуа аӡиас рҿы аинерттә материалқәа рыԥшаареи аус рыдулареи азы азҵаара иадгылеит зегьы. Убасгьы даҽа еилазаарак, «Даекспорт» захьӡу аиҳабыра реилазаара азин рырҭеит аинерттә материалқәа аӡиас Дӷамшь адгьыл ҵакыраҿы рыԥшааразы. Амш аусхәаԥштәы аҿы иқәгылаз азҵаара хаданы иҟан аԥсыӡтә нхамҩа аус алацәажәара. Есышықәса еиԥш сынтәагьы акамшьиа акразы иазыԥҵәоуп аамҭа. Аиҳабыра реилазаараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, иааиуа аԥсыӡкра асезон аамҭазы азин ыҟоуп 25 000 тонн акамшьиа акра. Акызаҵәык уа зҵаарас иацлоз абри аԥсыӡ ҳара азауадқәа иркуа зегьы-зегьы азауадқәа аҟны иааргоит аус адулара азыҳәан. Иҟан шықәсқәак раԥхьа аԥсыӡ бзиа, нас иара ауаҩы, нас иара хамсоуп, аха хамса иара аразмерқәа еиҟараӡам, аразмер ибзиоу аԥсыӡ, иара аԥсыӡны ус апереработка ҟарҵоит азыҳәан Ҭырқәтәылаҟа ианырго. Уи аҩыза аанкыланы иҟан, сынтәа иҟоуп наплакқәа, иара агара зҭаху, уи ҳара азин раҳҭарц азыҳәан аекологцәа иҳарҭароуп, дара ргәаанагара иҳарҳәароуп, абри рхы иахылаԥшра рзыҟаҵом, аԥсыӡ аӡы ирҭахым, аԥсыӡ амшын иалармыжьуа абри иҩызцәа, нас анаплакқәагьы, аха ҳара инҳажьит иахьыҟоу уажәы макьана ҳнаплакқәа аус адыруларц ари, нас ушьҭан ҳалацәажәоит аекологцәеи ҳареи, азин раҳҭо, ираҳамҭо, ираҳҭо зегь шаҟа нызқь тонна азин рымоу, шаҟа ахә аршәараны иҟоу, абри изы аҭагылазаашьоуп. Анаҩстәи азҵаара ацитрустә совнхара Аԥсны аҿы шықәсы рацәала изызҳауа адаԥ ақәгаразы иазкын. Ари акультура хкы 70 процент рҿынӡа ашьаҭақәа акгьы иаԥсамкәа иҟоуп. Уи аиҭашьақәыргыларазы алҵшәа ыҟам ҳәа азыԥхьаӡаны, аиҳабыра реилазаара урҭ рықәгаразы азҵаара рыдыркылеит. Аха убри аан адгьыл ҭацәны иаанхаӡом, аҭыԥан ақыҭанхамҩатә зҵаарақәа ирыдҳәаланы аусқәа мҩаԥгахоит. Анаҩстәи ирыдыркылаз азҵаара адҳәалан ҳтәылаҿы аус зуа адемографиа аҿиаразы аҳәынҭқарратә хықәкытә программа, ари ақәҵара абиуџьет аиҭакрақәа алагалан. Ишыжәдыруа еиԥш, ари апрограмма ныҟәаҳгоит 2021-тәи ашықәс аахижьҭеи. Хықәкысгьы иамоу ари апрограмма аԥсуа ҭаацәара еизҳаратәы агәацԥыҳәара роуразы, ҳәынҭқарратә цхыраара рыҭаразы. Ҵакысгьы иамоу иароуп изныктәиу аԥаратә цхыраара рыҭара. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәатәи ашықәс ҳазҭоу азыҳәаны актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ахәыҷқәа рзыҳәан иаҳшәоит 100 000 мааҭ, аԥшьбатәи, анаҩстәи ахәыҷы рзыҳәан иаҳшәоит 200 000 мааҭ аԥара. Иара апрограмма излаҳәо ала, арзаҳал зыҩуа фымз рыҩныҵҟа иҭагӡаны, ахәыҷы динеилак аамышьҭахь фымз рыҩныҵҟа иҭагӡаны арзаҳал алаиҵозароуп. Аха убыс иҟалеит аҭагылазаашьа, 18 ҭаҳцәа, сынтәатәи ашықәс ҳахьынӡаҭоу убыс, иара фымз ирхыԥаны арзаҳал зыҩқәаз ыҟоуп. Апрограмма излаҳәо ала, урҭ ҳхала иӡбны аԥара рыҭашьа ҳамаӡам, аха излаҭаҳҵааз ала урҭ рҭагылазаашьақәа, излаҭаҳҵааз ала, иҟоуп ҭаҳцәақәак, рхәыҷқәа рчымазаҩра иахырҟьаны кыраамҭа Аԥсны иалҵны иҟақәаз, иҟоуп иззымдыруазгьы, урҭ иаҳагьы ирацәоуп. Хәыҷык ҳарԥылар ҳҭахуп, убырҭ аҳәара ҟарҵоит, иҟалозар, аԥара шәзышәозар иҳашәҭ ҳәа. Ари 18 ҭаҳцәа еицҵаны иуҳәозар, 1 300 000 мааҭ аҭахуп. Иара ҳапрограмма сынтәатәи ашықәс иазырбо, изоужьу аԥара иҭагӡаны иаҳшәаратәы алшара ҳамоуп иахьатәи ақәҵара ҳадҳкылар. Аҵыхәтәан Гагреи Гәылрыԥшьи, Аҟәеи Гәдоуҭеи рҿы адгьыл ҵакырақәа ирыдҳәаланы иҟаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Амш аусхәаԥштәы аҿы иқәгылан 20 зҵаара инареиҳаны. Зҵаарак ада егьырҭ зегьы ирыхәаԥшын. Ихарҭәаау асиахь ианылаз азҵаарақәа рыбыжьбагьы аиҳабыра ирыдыркылеит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.